siab txais tos nej los rau qhov channel ntawm no. Hnub no kuv yuav los qhia peb los yog los muab tswv yim rau peb hais tias nej yuav organize nej lub closet li cas los yog tias nej yuav tu nej cov khaub ncaws zoo li cas na yom. Qhov tip ntawm no nws kuj tsis yog kuv yog tus discover thiab, tab sis kuv mus tshawb fawb pom thiab xwb, ces kuv thiaj xav tias kuv coj los qhia rau nej sawv daws nej coj mus siv. Vim tias yav tas los kuv tsis tau organize kuv cov khaub ncaws mas kuv nrhiav khaub ncaws hnav nyuaj nyuaj tas zog na yom. Yus yuav los tshawb ib ce khaub ncaws hnav mas yus tseem xav tias nyob qhov twg mas yus tseem los fawb ib tog zuj zus tuaj. Qhov secret no qhov kuv mus nrhiav tau ces yog hais tias thaum es kuv nyab ib khob qhua los rau pem kuv lub tsev tshiab na yom, ces kuv xav hais tias cov khaub ncaws qub tej yam es yus tsis hnav lawm ces kuv yuav muab coj mus pov tseg los yog tias muab coj mus donate rau lwm tus, es kuv yuav start tshiab es tu kuv cov khaub ncaws kom zoo zoo nkauj na yom. Poj niam mas khaub ncaws ntau ntau heev na, ces yus tsis tu ces tsheej pawg ces ntau ntau ces kuv kuj zoo siab tias kuv mus ntaus hauv YouTube na ces kuv pom qhov secret ntawm no, ces qhov secret ntawm no ces yog ib tug poj niam Meskas na yom, nws qhia xwb, ces kuv kuj kawm ntawm nws los, ces kuv los qhia rau peb hais tias koj yuav organize koj lub closet li cas. Pib tshaj plaws ua ntej ces koj yuav tsum organize koj cov khaub ncaws los ntawm cov xim na. Yog hais tias koj cov khaub ncaws xim pheej, xim dawb, xim liab, xim ntsuab, es koj muab nws tso ua tib pawg xwb ces thaum no koj mus nrhiav ces koj tsis paub xyov koj lub dress no nyob qhov twg lawm no ces yog tias koj muab nws organize los ntawm cov xim, es koj tso ib yam li cov xim tas lam das los mus, xim dawb ua ntej ces cov twg yog dawb ces koj muab coj mus tso kom tag rau qhov ntawd. Ces nws yuav zoo li cas, lub tiab, lub dress, lub tsho los yog xim dawb xwb ces koj muab tso ua ke kom tag rau ib qho. Ntxiv los mus ces nws ho yog xim pheej no ces xim pheej ces koj, ib yam kuv hais koj lub tsho daim tiab twg tsuas yog nws yog tib color ntawd los yog tib xim ntawd xwb ces koj muab nws tso ua ib pawg rau ntawd na yom, koj muab nws dye raws li nej twb pom ntawm qhov ntawm no. Ho xim dag los kuj muab tso rau ib qho, xim xiav los tso rau ib qho, sawv daws cov xim nws sib khwm tsawv tsawv ces koj muab tso ua tib pawg los mus na, nws cav tas lam das los mus, xim dawb xim npua, ces nws mam li mus xim liab zus liab zus ces xim tsau zus tsau zus raws li nej twb pom ntawm kuv qhov ntawm no na yom. Ces zoo li no mas koj los nrhiav khaub ncaws hnav mas tsis nyuaj li vim rau qhov tias tag nrho koj cov khaub ncaws ces koj twb paub tias nws yog xim dab tsi xim dab tsi na yom. Ces koj twb paub koj twb nco lub tiab no hais tias kuv daim tiab no zoo li no no ces koj muab nws tso raws li color xwb ces thaum koj los pom kiag koj cov color no na, raws li nej pom ntawm no na yom, koj pom kiag cov color no koj yeej paub tias ok kuv muab cov dawb tso rau ib qho lawm ces koj tig ncaj qha mus kiag ntawm qhov dawb xwb ces koj cia li nrhiav kiag lub tsho koj xav hnav xwb, ces koj mam mus kiag rau xim pheej ces koj cia li nrhiav kiag lub tsho koj xav hnav xwb ces nws yooj yooj yim heev na. Nws pab tau koj save time thiab koj cov khaub ncaws koj ib txwm tsis hnav li los koj yuav tau hnav lawm vim tias koj pom nws nyob ze ze ntawd thiab koj paub ces koj nrhiav kiag yooj yooj yim hnav xwb na yom. Tiab ntev ntev es koj yeej txwm tsis hnav li na yom. Cov tiab es xus mus tias mus party es loj loj los tej yam loj loj li ntawd koj tsis hnav no ces koj kuj txhob muab dai los rau no thiab, tab sis koj muab dai rau ib qho tshiab na yom. Kuv muab dai rau tom lwm qhov closet lawm vim tias wb lub tsev no muaj peb hoob pw na yom, ces muaj ob lub closet tab sis muaj dab tsi rau ces cov tsho loj no los koj kuj txhob muab dai nrog rau cov tsho hnav li no thiab yom. Yog tias nws loj loj es ib yam li caj ntuj no ntev koj mam hnav ib zaug xwb no ces koj muab nws tso rau ib qho thiab. Ces cov no ces especially yog cov tiab kos poos los yog cov tsho los yog tej yam tej lub tsho nws me me li lub ntawm no xwb na yom, ces koj thiaj li muab tso ntawm no vim tias koj yeej hnav tas li na yom, ces thiaj nws sib sib thiab nws tsawg tsawg ces nws ua rau koj lub closet thiaj li tsis puv puv, ces koj lub closet thiaj li zoo nkauj na yom. Ces cov tsho pw ces kuv tsis muab nws tso nrog cov hnav nyob tom no thiab vim tias nws yog tsho pw, ces kuv kuj muab nws tso rau tom qab tom no na yom. Ib qho ntxiv ces koj yuav tsum cov khaub ncaws koj hnav tag nrho es koj tsis hnav lawm na, koj yuav tau muab dai kiag na, koj yuav tau muab dai kiag, koj cov khaub ncaws thiaj li tsis ntau ntau. Nws nyob rau ub rau no ces ib chim koj laib nrhiav sij hawm los dai yom. Ces koj hnav tag nrho ces koj rov qab muab nws dai kiag rau nws qhov qub chaw xwb, es koj cov khaub ncaws nws thiaj li tsis xav xoom los yog thiaj tsis ntau ntau na yom. Ho cov ris tsho me no ces kuv muab nws tso rau ib lub pob tawb na. Kuv yeej sau kiag qhov paib tid rau tias yog tsho me thiab ris me. Ces cov hnav tha mab dai koj tsis muab dai no los kuv kuj muab tso nws nyob nws ib lub pob tawb thiab na. Cov ntawd koj hnav tas li ntawd ces nws tsis tas dai na yom. Ib yam li tej yam ris tsho xuab, ris luv, tsis yog ris underwear tab sis ris luv xwb na. Cov ntawd koj hnav tas li thiab koj hnav hauv tsev xwb ces koj tsis dai los tau, ho koj ho dai los nyob ntawm koj na yom. Ces kuv kuj muab cia hauv no xwb. Kuv tus txiv cov ces nws kuj nyob rau sab tim no xwb, tab sis txiv neej ces lawv tsis tshua muaj khaub ncaws ntau ces kuj tsis tshua nyuaj rau lawv na yom. Ho kuv cov me nyuam los kuv kuj muaj peb lub organizer ntawm no rau lawv tso ces kuv kuj tiv label rau thiab na yom. Ib qho ntxiv kuv tsis nco qab qhia nej na yom, thaum koj muab koj cov khaub ncaws coj los hnav tag ces koj txhob muab cov dai dai khaub ncaws ntawd rov qab coj tso rau qhov qub na. Koj yuav tau muab coj mus dai rau ntawm ib qho nws separate puag tod txhob muaj khaub ncaws na. Es thaum koj hnav tag, koj rov qab los muab coj mus dai koj cov khaub ncaws thiaj yooj yim. Ho ces tsuas cov khaub ncaws uas koj yeej dai lawm xwb, txhob pub muaj cov pas uas koj muab tshem lawm na, cov ris tsho tshem cov pas tseem nyob na yom. Ces koj yuav tau muab nws dai rau ntawd li ntawd. Ces kuj tag li ntawd lawm xwb es vam hais tias nej yuav kawm tau me ntsis thiab. Yog hais tias koj lub closet sw sw na, koj mus organize nws hnub no los haj yam zoo na. Es siv qhov xuj ntawm no xwb, tso raws li color ntawm no, dawb liab los mus txog rau xiav thiab tsaus rau tod na yom. Txhob nco qab subscribe rau kuv qhov channel los yog hais tias kuv tus txiv wb qhov channel ntawm no wb tseem muaj video ntau ntau ntxiv. Vam hais tias tseem ntsib nej sawv daws dua lwm zaus. Yog li ntawd ces peb sib ntsib li ntawd xwb os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Bye bye.